Miks töökuulutus? Mida te otsite? Keda te otsite? Me otsime töötajat endale kinoteatrisse 9 aastaks. Me otsime sind. Me tahame teha sellist eksperimenti. Kui sa ei ole selles majas käinud või siin. Panna üks inimene ära vaatama kogu Eesti kutselise teatri 1 aasta jooksul. Kinoteater otsib inimest, kes oleks võimalikult vähe teatris käinud. Ja see on nagu hea viis anda nagu kõrvalpilk kogu sellele teatri maastikule. Tere! Kaev Lõuna-Eestis. Teatri võõras inimene. Pikad vahead. Teater ei ole päris. Tere! Minu nimi on Alissija. Ja teatris olen käinud elu jooksul 2 korda. Põhjus oli üsna lihtne, miks ei käinud, kuna olen väiksest linnast ja vene perekonnast. Valga elu, rahulik on. Siis kui isegi huvi tekis, siis oli tõrge rahas. Siis vabandasin end ka välja, et mis see teater ikka. Vaatan pigem internetis midagi. Sa saad aru, miks me selle kandidaadi valisime? Tal ei ole mingisugust tausta teadmist, mis saaks mõjutada, et kes on in, kes on out. Ta saab täiesti puhtalt minna hakata vaatama ja kujundama seda. Aga ma täiega pingutasin ju. Ma nagu päriselt üritasin aru saada, mida nad tahavad öelda. Mul tekis kohe elu isu, siis kui ma välja sain eriti. Ma ju lähen teatrisse selleks, et nagu midagi uut kogeda. Ja mulle meeldib, et ma saan elu nii mitmekülgselt katsuda. Ma olen jumala norm naine tegelikult. Peaaegu emotsionaalselt stabiilne isegi. Ja ema ikka ütles, et mine maksimusse, stabiilne elu, stabiilne töö peab olema. 200 lavastust ära vaadata aasta jooksul, see on tohutelt palju. Ma olen õppinud kannatama ja õppima sellest. Ma nagu üldse ei saa aru, kuidas elu elada. Kõike on nii palju ja ma ei tea, mis on jumal nagu. Ma olen nii häbi viimasel ajal öelda, et ma olen teatri vaataja. Imelik tundub. Inimestele meeldis.